Kua whakaingoatia te kapa rīki o ngā Kiwi mō te riri ki ngā Kāngarū o Ahitereiria hei te mutunga o tēnei wiki. Tērā hoki ia te pātai he aha kē te mate o ngā tamatoa i tēnei wā nei. Hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki te rīki ko Bailey Mackey. Tēnā koe Bail. Yeah, tēnā koe Scotty. Kei te tapepe te kapa tamatoa i tēnei wā nei. Kua pakaru kē rānei te hamuti ahakoa ko te waenganui noa iho tēnei o te tau? Tērā pē koira te tirohanga i tēnei wā. E rua pē ngā mate nui o te kapa tamatō i tēnei wā. Tuatahi, ko ngā taotūtanga, ki a Manu Vatuvei, ki a Steve Price, ki a Simon Mannering, tērā momo kaitākaro kāre e kitea i ia rā. Nō reira, tērā tētahi o ngā take nui. Tāpiri atu ko tē, ki tērā, Tērā pea me āta titiro tātou ki te kaiako a Ivan Cleary, nā te mea i te Hātarei kua taha kite tātou i te ngoikore o te kapa Warriors ki te wero i te rārangi ārai o te kapa Canberra Raiders. Me te aha, te nuinga o te wā, I tū ai ngā tākaro ki te kāinga nei, kāre rātou i toa, he mate nui anō hoki tērā, nē rā? Oh, mate nui rawa. Ā, he pērā anō mō te kapa Canberra Raiders i roto i ngā marama kua hori, engari kua rerekē tō rātou āhuatanga. Ā, ki hoki anō ki taku kōrero, ko te pātai nui kei te iri i runga me kī rā i te kakī o te kaiako a Ivan Cleary. Ka uru tonu rātou ki te waru ahurei a te mutunga o te tau? Koira te pātai miriona tāra nā te mea kei te kare au te mōhio āhea ka hoki mai ngā tō pērā i a Steve Price. Kua tata ki ngā, me kī rā, ki te waenganui o te tau, kare anō tātou kia kite i a ia. Simon Mannering, he āwangawanga nui tonu mōna, ā, pērā anō mō Manu Vatuvei. Kia hoki mai wērā hautipua katoa i runga i te whīra, tērā pea ka pakari ake rātou. Ko te whakapae, ko te tūmanako āe, engari ko te hinengaro kei te kī, e aua. E kore tonu tōku kapu o Manly e hinga i a rātou, ahakoa te hokinga mai o ēnei toa katoa. E kī, e kī. Pēhea ō whakaaro ki te kapa Kiwi kātahi anō ka whakaingoatia nei? He pērā anō te kōrero mō te kapa kiwi, e hē kē ngā taotūtanga, ā, kia titiro tātou ki ngā rārangi ingoa, ko te kōrero nui mō tēnei kapa ko ngā ingoa kāre i roto i te rārangi nei, ā, ngā kaitākaro pērā i a Roy Asotasi, Jeremy Smith, Simon Mannering anō hoki, ā, me te maha noa atu pērā i a Dean Halatau anō hoki, ā, tētahi kāri whai wā, wāhi i roto i te kapa. Nō reira, he wero nui mō rātou a te Paraire e tū nei. Kāre e kore ka parekuratia te kapa kiwi, nē rā? Ko te whakaaro, mehemea ka pai te haka, ka pai anō te tākaro. Koia kei a koe, Bells, tēnā rawa atu koe. Rawe. Kia ora rā.